Ha. Nampak. Ah, bantuak iko lah sanak, karajo awak malam-malam sanak ah. Manolong urang rumah mangacau lontong. Ha, mambuek lontong ko ha. Ha. Cubo lai iko nan ka dapek awak manolong urang rumah no. Ah, pagi bisuak sanak, nak. Ah, dipanaiakan sudah sumbayang subuah bisuak, dinaiakan barang-barang ko sagalonyo ka ateh becak. Ah, sudah tu awak barangkek lai ka kadai mambawa becak. Ha, itulah karajo awak sanak. Ah, beko sasudah, lah masudah awak mangaleh beko nak. Ah, dipintak bali minyak ka urang rumah lai. Rokok awak. Ah, batu piak kan yo, tu piak. Sadang mangacau-ngacau lontong ko sanak ah. Ah, bantuak iko lah karajo malam sanak. Ah, mangacau-ngacau lontong. Ah. Dulu wakatu ketek-ketek dulu ai, lai disuruahnyo di urang gaek, rajin-rajin sakolah yuang. Ah, isuak lah gadang ko lai ka jadi urang, kecek urang gaek ka awak. Ah, di awak kan ndak badanga kan. Ah, awak si anu macam awak. Ha, kironyo iyo juo kecek urang gaek. Ha, lah tuo ang isuak, basayang keceknyo. Ha, kini lah samo lo jo lontong ko sanak ah. Ha, ko. Ha. Aleh. Ha, ko. Nasi lah jadi bubua ai. Ha, bantuak ko lah nasi nan jadi bubua tu ah. Ha, tadi sabalun tu ko, kini tadi ko bareh ko. Ha, ka jadi nasi, ade talampau banyak aia no, jadi bubua no. Ha. Ah, ka baa lai. Ka baa lai. Awai, abah gati. Ayo sanak. Dek bacarito-carito maso sakolah jo wak ko takana dek ambo wakatu SD dulu ah. Sambia mangacau-ngacau lontong ko ai. Ah, dikana-kana lah lagu-lagu maso wak sakolah di SD dulu. Ah, dangan sanak di. Rajin-rajin anak-anak, cucu-cucu sekolah sajak kini di. Beko, bantuak lontong ko pulo beko. Lah gaek wak, nasi lah jadi bubua ka dipangakan lai. Yo, sakitu sajonyo nasihat Amak Acin sanak, Atuak Acin. Untuak anak cucu ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Acin Sikumbang manjua lontong di Jalan Inpres, Pekanbaru. Mari singgah kedai Uncu, kedai lontong Uncu. Jadi, nak tuan kasihan tadi. Sia? Firdaus. Alun. Anen nelpon.